batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Number one freedom fighter gurur murubbi Hozorot dustó Ahmad Jan, zate kesi mara ase bekkúnor añáttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor ador Rohingya báiyain bekkún bála asó buli acá gorir, bála táko buli dua gorir. Allaye alhamdulillah more bála raikké. Zedún mashallah koumolla fikir zikir loi hotábattá hoiyó, beca beci cúkuriya onorar. Yar baade aijja ekkán hotá hoitó mone hoór mor báiyain, zodi buzí no faro botbodaiya hon óibo, zodi buzí faro mozar hotá óibo. Buzá beci zoruri. Fúnile no óibo, main hotá óilde buzá foribó né. Buzí faro de óile kúb moza aibó, buzí no faro de óile botbodaiya hon óibo né. Etminanor sáte fúniba. Nakakanga Busidongor elakat. Íbar zimmadar accíl de zalem military Bomucok Turintung. Uggúa theram hoilé Nakakanga zibá hoór íba uggúa military theram, theram ot beci military táke. Tóile 2017 modé íte ek fuilla accíl de uggúa Bormar militaryr ek fuilla. Íte Bormar sáñt loiyóre Mogor, ebuli Mogor loiyó kélaiyé, obuli Bormar loiyó kélaiyóre, íte Ruáinggare genocide goríyore, zulum, haçasíra, marasíra goríyore, Bormar hókumotor modé uggúa ek fuillattu Bomu ki faiyé de, raçu faiyé de, Bomur tokkat diyé de. Ítar ibá siyasot duní mikká kélaiyé de. Tóile híte zettót modé Bomu, ek fuillattu Bomut foóñiccé goi, ela guñça theramor zimmadari faiyé de hísabe, buijjó né? Tóile Bormar hókumote ítare promotion goijjé de hísabe, doroja uñsolot niyé de hísabe eri, tóile hítare zaga honnánot diyé goi de, serious ziyan, ziyanor modé doinondin maramari soler, híyanot diyé goi de. Kiyólla diyé de, zeén hítar promotion goijjé, héen hítare riskot modé fosai diyé. Híte yó zalem militaryr halot buzíyore, ek fuillattu Bomut zettót ze faijjé, ítattú kessú siyasot asé, híte yó dui mikká kélaiyé. Buzí faillé tin mikká. Keén? Obuli Bormar hókumotottú promotion loiyé, doroja baraiyé, ebuli Mog loiyóre át goijjé. Surha. Tóile át goijjé de yían sóbut ki hoilé, Nakakangar sairó hottú Mogor e zalem military, zalem e de asé, ki gorédde, fara gór haindá kuri, gat kuri, tará fara banadde, tará kaoba banadde, í military suk añdá accíl niki, añdá niki? No, bekkún dekér. Ítarattú héçe camera lagaiya, tarattú héndilla hín dhake security asé, ín bekkún hoói fare. Hone, Bomu Turintung íte. Facility yían haré diyé de, Mogore. Kiyólla, Mogor loi íte besa kina ógiyoi de hétolla. Obuli Bormar hókumotottú ki lor, doroja lor, Bomuttú abar tharam loito diri, tharamottú abar thaim loito diri. Ene? Tóile thaimor uore Moge ki goijjé ela? Doron doron duwa sair gua maijjé ar uggúa theramor modé zedún military táke, ende át tuli tuli hé duror modé ki óigiyoi de, surrender óigiyoi de. Hár átot? Mogor zalem, terrorist, bagi, Mogor e er átot. Kiyólla? Mogor loi besa kina goijjé de hétolla. Tóile ela besa kina keéngorí óiye, keéngolla gora forer, keéngorí ódde, híte tinnán point loi íte besa kina goijjé, tin mikká kélaiyé. Ebbuli Borma loi kélaiyé, ebbuli Mog loi kélaiyé, ebbuli Rohingya loi kélar. Keéngorí kélar ela, ela buzó. Bormar hókumotottú doroja baríle hítar betonó barer, hítar hañdor fúlo barer, tokkaiyó barer. Mogor loi kélaiyóre, Mogottú thiañ hamar, thiañ hamaiyé, Mogor loi besa kina óiye. Ekkán. Rohingyar loi kéla foredde, Rohingya ókkol ziín bekuf asé, furan bura bak ókkol asé, híine taijjé de, añára Mog Bormar loi sáñt dile, añára Mog zitile Mogor loiyóre añára sáitta íba loiyóre de asé, añára zimmadar boniyum. Borma zitile Borma loi sáitta niyóre Bormare bóle añára lidar guwalaiyum. Furan bak ókkole. Sóiya hoddúr bekuf. Uggúa ek fuillar siyasot zuri no faredde, añárar lidar bóle, activist bóle, híno. Tóile ítara ki goijjé ela, Bormar bútore kessú gólai diyé, Rohingyar fuain, mozlum fuain, obuz fuain, yong boyosor fuain, ei buli Mogor e terroristor éçe hodún golai diyé. Tóile Bormar militarittú bol bicí asé de hísabe, háwarottú mari faredde hísabe, bum oinno oinno saman klas de hísabe, ottú marile Moge hórai no fare de hísabe. Tóile buli Bormar militari de asé Rohingyar fuaindóre laçí cúça diyóre, hé buli hodún golai loi. E buli hodún ar hodún bekkúbe buli Mogore hodún golai diyé. Tóile Rohingyar zibá ARSA asé, no buzó? ARSA ibáre dhál diyóre foila Mogor uzu dhál di saiyé, Moge yó ki no goré, Rohingyare hono halote support no goré, thattha mozak goré hone. Mogor zin lidar asé, tuimme nekain dugai iniri. No buzó? Roiyé. Ebar Bormaye dhál diyóre Rohingyar ARSAr zibá asé hokkot no, híbare bukot uzai loito saiyé. ARSA oddúr bekkún no, zendilla añára Rohingyar activist lidar ókkol Europe, America táki Bormar fuar bukot goliyóre faida uthai faribó de yián, Mogor bukor bútore goli faida uthai faribó de yián, añárar Rohingyar activist lidar zin kualar, hítarar dóil héddur bekkún no ARSA. Kiyólla hoilé, ARSA ye Bormar fuañti dhál diyóre, Bormar bukor bútore goliyóre ki no goré? Komzuri edde mojburi ziyán asé, Bormaye loi no fare, loi no farer, no faribó yó. Tóile Mogor fuañti dhál diyóre, Mogor bukor bútore goli, Mogor e zalem terrorist ine ARSAr komzuri mojburi hán tuwai dóri no fare, Mogor loi yó dhál no de. Tóile Rohingyar fuain zodi se militarir fuañti ódde óile, ARSAr fuañti zodi ARSAr lehal tákde óile, Mogor e zalem militari hín zodi se ARSAre mariyóre ziti no faredde óile, Bormar hókumote zodi se ARSAre mari ziti no faredde óile, ó buli aró ICC ye siban maredde óile, ICJ Argentina siban maredde óile, tóile powerful hon ór? ARSA. ARSAre Mogeo mari hóñçai no faille, Bormaye mari hóñçai no faille. Ene? Tóile Bormaye Mogore maille Mog mara hár. Moge Bormare mari aiti no farer, ottú marer. Tóile ela Mogore suru suru hálot bái, lal kutta ciyalor bái, Borma de Mog, tara hálot bái. Rohingyare hóñçai no faredde hísabe Rohingyare ela hóñça foredde óile, zin Rohingyar fuain militarir modde loiyé, hín Moge zodi se maredde óile, ódor Rohingyar fuain muúmikká aiyóre Mog mara hár, tóile ela ki gora forer? Bomucu Turin Tunge duwá sairgua guli fúçaiyóre de asé cylinder buli át tuli félaiye. Át tuli félaiyóre Mogor e de asé Turin Tungore maijje fán gorí, dóijje fán gorí, hono bote loiyóre Bormare foóñsai dibo kiyólla? Mogor loi arekbar héndilla gorí óre ki gorí fariban, ham gorí fariban. Ó buli Bormar hañsé zaiyóre hókumotottú ki loibo, promotion loibo, tar ful baraibo, beton baraibo. Buijjó né? Tóile Rohingyar fuain hoçé óibo? Moge mari félaibo. Mogor bútore zin Rohingyar fuain direct diye hín loi zaiyóre Moge zaga motabe noóile muntu der, noóile zaga motabe zaga der. Tóile militarir bútore goille de hínore ki gorer ela? Cylinder goijjé buli hoiyóre hínore dóri mari féler. Tóile Rohingya zodi nimikká tuáñra ar né? ARSA héddur bekkuf no, zara ARSAr loi opposite gorór, ARSAr fuañti sáan no dór, tuáñra siyasot gorór, uggúa Mogor eppuilla, uggúa Bomucu Turin Tung, hítar siyasot uddán zuri no faro. Rohingya zin activist leader kualaiyóre, zin Mogor bútore de militarir modde Rohingyar fuain diyóre leader kualor hítarare hoó zadde hás gorí hotá. Kiyá? Local báiyaindóre hoilé local báiyainde hotá buzí no faribó. Hotá buzí faron né? Hétolla báiyain, yián no buijjó, Moge de asé Arkan loi félaiye, militariye tu hode hári loi félaiye, militari tu hári loiye de no. Beimani munafiki gorí Mogore bolai dedde, Rohingyar fuain hótom goradde. ARSA oddur bekkuf no, ducmonor bukolor tole goliyóre, ARSAr mojburi komzuri dóra de goi de héddur bekkuf no. Zendilla tuáñra leader activist gorór, hí tuáñrar dóil héddur bekkuf no. Yián buzíbolla kucíc goró. Kula hale militarir torfóttun Rohingyar fuain hótom gorar, Mogor héntun Rohingyar fuain hótom gorar. ARSAye zindigite ham no gore, ducmonor bukolor tole goli nizor faida uthá de. Ya Mog Bormaye maramari di, noóile Borma morer, noóile Mog morer. ARSAye mouka mozin holot dórer. Iín tuáñrattu demak aití, iín buzí faittí. Tuáñrattu aró óiye de boc hé dur laibo, baade tuáñrattu Arkanor bútore goliyóre odot boñlor tole goli saá foribó. Yurop Amerika goliyóre saáiyóre zindigir modde buzí no faribá, tuáñrar siyasot iín fake, tuáñrar siyasot iín uggúa militari eppuilla siyasot uddá no. Buzí faillé eri, baharhal hotá to bec kom hoi, lamba óiye, bec kom óile maf gorí diyo, jazakallah.